Alhamdulillah, malam nyoe tanyoe ka meurumpok ngon ureueng tuha geutanyoe. Nan geuh nyan Teungku Harun Tiro. Nyan. Nan Samancang. Ngon Dedi ni, Bang. Jadi, kiban, kiban, Abu? Kiban? Kiban, maksud jih, kiban. Assalamualaikum. Nyoe ureueng tuha geutanyoe. Nyoe lôn keuneuk teumanyong nari beu baroe nyoe. Neutulông peugah sabai Dedi bak adék, amanah lôn ngon Sulaiman Camat Tueng Pria. Kamoe nyoe mantong, weh. Ya, ya. Basilok, Ishak bin Ilian, Bakhtiar, Syabudin mantong, di Tiro lôn mantong, Amir Lhoi geuh tali, ka meuninggai. Luri mantong, Aman Syah mantong. Ya, kamoe nyoe ureueng geupangke lé wali, ureueng proklamasi 4 Desember. Ya. Nyoe lôn Teungku Harun, Tiro na Samancang. Ya, sapat beuet ngon ayah neuh. Ya, berarti lôn sapat beuet di dayah Blang ngon ayah droeneuh. Lôn nyang tagun bu wali awai. 8 buleuen lôn tagun bu wali ngon Cik Umar. Jadi Abu, meunurot perkembangan droe, mak neukalon kondisi nanggroe tanyoe uroe nyoe, kiban akan ukeue nyoe, Abu? Kiban meunurot? Kondisi tanyoe saat meunyoe inoe lagèe, ya, eungkôt buhuk lam ie, ya. Iya. Aneh. Aneh. Ya. Aneh. Kiban makna jih eungkôt buhuk lam ie, Abu? Mumang, mumang. Eungkôt buhuk meunyoe mumang ngon ie, ureueng tanyoe mumang ngon péng kon. Kon Ya, pungo. Betul. Pungo. Ya, ya, ya. Kon agama tapeujroh, kon bansa dia jadi, kon bansa tapeujroh. Kan? Ya, ya. Pungo. Dum noe keureubeuen jih. Kan? Ya, ya. Ya. Syahid jeuet, syuhada jeuet, berarti karena geuamanah lé wali, di Teungku Syekh Ibrahim Blang Keumot. Ngon Teungku Syekh Ibrahim kuliah Cot Prieng geupeugah, bak nyang gasien saré, bak nyang kaya sikarong, rukok ngon bakong, kupi ngon saka. Meunyoe kungkon han geupike, geuyue peubeudé glông rusa geupeugah. Bak tuha-tuha geuyue thin kawé keurileng lam glé lé lagèe na. Meunyoe hana péng ngon bloe beudé, geuyue jak meutoke meunyoe hana beulanja. Oh, ka lheueh péng jak bloe beudé, u Norway ngon Swedia. Ya. Nyang pat tanyong, nyang meunan berarti geupeugah. Ya, ya, ya. Nyan ka deungoe aneuk muda. Ya? Nyoe haba ureueng chik geutanyoe peugah nyoe, siuroe teuk ka deungoe, bèk ka peugah haba nyang kheun-kheun ya ka inan. Nyan keulingan berarti. Jadi kondisi geutanyoe uroe nyoe, Abu, ibarat lagèe eungkôt hu lam ie. Hanjeuet teusalah kau. Buhuk, buhuk lam ie. Gubernur GAM, Ya. DPRK GAM, Bupati GAM, Neupeue GAM. Meuteupeue ong ka iman lé awak droe di sabé meunyoe rakan sikilo di Tabang Leta nyoe 10. Ya, aneh. Aneh. Nyoe keu eungkôt buhuk lam ie wai lôn. Ya, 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 ya. Jeuet tacok kebijakan, jeuet tacok segala macam karena droe teuma nanggroe. Ya. Mana-mana ngam nyang nyan di Tabang saban leubeh banyak ka. Ya. Ya, ya. Lôn teuingat beureuji geupeugah meunoe. Mirah putéh hitam tanda lambang Aceh Merdeka, bak teungoh buleuen bintang tujoh ngon nam burak ngon singa. Nyang putéh beureuséh han meuriba, nyoe beutôi riba ureueng peujuangan. Ya. Garéh nyang mirah beuhe leupah meuturot hana bak buet nyang putéh walau buet maté. Buleuen deungon bintang tam Tuhan ngon Allah Taala. Ureueng Aceh. Islam. Ya, ya, ya. Singa nyang agam lambang huköm bijaksana. Ya. Saboh miliar keunong huköm, saboh rupiah keunong huköm. Meunan geupeugah lé wali. Ya, betul. Nah, kanun wali, burak nyan kanun wali Islami peugah agama. Kon duek gantoe preh-preh pan saboh miliar kon. Ya. Pat meuji reuloh peugah, pat pesantren reuloh, pat nanggroe nyang reuloh agama, keunan tugaih wali, jak rawon Aceh wali. Lhèe buleuen dah. Buleuen nyoe Sinabang, buleuen nyoe Meulaboh, buleuen rawon Aceh kon duek lam kantô wali. Ya, nyan ka teupeu Abu. Nyan lagèe, memang lagèe ileumèe lôn, ya, memang wali, memang Memang lagèe nyang geupeugah. Ha, teuma wali geutanyoe kiban inoe, Abu? Kadang keudroe lôn bèk lôn kheun dipeugah awak, andai kai droe, ya, ya, peugah awak. Awak. Peugah keu beutôi awak. Ya, nyoe payah salah agam lé. Droe teuma Aceh ka. Ya, ya, kan? Ya, ya, ya. Salah-salah pokoknya wali. Tapi na lôn deungoe wali geutanyoe kan meukhutubah Jumat dan juga secara Hana ibu kadang. Oh. Nyang geukheun pepatah jameun, Ya, ya, letak benda pada tempatnya. Ya. Meunyoe kupi itam, kupi itam boh lam gla. Seulandai itam boh lam meusén. Ya, ya. Letak benda pada tempatnya. Wa kullu ma bi ghairi ilmin ilmi. Nyang na ileumèe ada beutôi. Ya. Karena Aceh beda seurama Makkah kan? Seurama Makkah. Ureueng dan jih agama pimpin dah lah. Ya, ya. Meunan. Ya, nyan hai rakan-rakan lôn, nyan kan deungoe na pepatah ureueng tuha. Ya, jadi uroe nyoe bansa tanyoe uroe nyoe kan ibarat eungkôt, Nyoe, kiban Abu nan meunoe? Eungkôt buhu lam ie. Eungkôt buhu lam ie. Ureueng mak agama tan jiteupeue agama, karena nyan, pimpin. Jadi uroe nyoe, tanyoe kan bansa Aceh dari ibarat eungkôt ka buhuk ngon ie. Mana lam sejarah eungkôt buhuk ngon ie? Jadi nyang keu lagèe nyan, terima kasih. Wahai rakan-rakan lôn nyoe ka neukontak kan, ka neupeugah mantap Abu segala macam kan. Jadi nyang keu lagèe nyan rakan-rakan, bahwa geutanyoe uroe nyoe bansa Aceh ibarat eungkôt buhuk lam ie. Jadi nyan saleuem dari Teungku Harun, mantan, peue kheun, AM. Jadi nyoe letting droe geuh wali. Jadi saleuem keu pertama lagi kepada Teungku Musanna juga. Kepada Musanna Tiro. Dedi, ya, Dedi. Kemudian Dedi. Nah, kiban Mukulis Cut Lem. Kiban keadaan inan bak tanyoe aman. Sagoe matang aman ah. Oke, terima kasih Cut Lem. Ka nonton kamoe nyoe, nyoe kamoe na lam kawasan Pidie dah beuh. Oke lah, ka jeuet lah meunan rakan-rakan mandum. Nah, jadi nyan neudeungoe peunutôh haba Abu geutanyoe bahwa bansa Aceh uroe nyoe sementara ilée siat bujroh, kemudian kondisi geutanyoe uroe nyoe ibarat eungkôt buhuk lam ie. Ya, assalamualaikum.